Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ pāturakkhameṇa tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Ajānāmi taṃ bhikkhave anavaggato, Yaṃ padupakammena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupakammena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.